o ardal hyfryd yng Ngogledd Cymru, sef y Llŷn o Ben Llŷn. A dwi'n ffodus iawn i gael Anwen, Megan a Manon nôl gyda fi yn mwynhau'r cystadlu fan hyn. Ni wedi bod yn gwneud y suffox gyda chi, ond nawr y Llŷn. Ac yn draddodiadol, dyma'r bryd i chi'n gysylltiedig â. Ie, ni wedi bod yn cadw Defaid Llŷn y gŵr a'r teulu wrth gwrs ers blynyddoedd 1919. 1989 yn anffodus, sori, yn gweud gael hwnna'n iawn. Odyn, a dal i gadw nhw, gadw 600 o Defaid Llŷn adre. Ac yn reiddiol, maen nhw'n adnabyddus y bryd yma am gael ei godro bod nhw ansawdd llath anhygoel. Odyn, a maen nhw dal, y Defaid Llŷn dal yn cael ei odro hefyd ar ambell i le. Maen nhw'n ffamau arbennig o dda, digon o lath, a'r gallu fagu 2 o'n yn hwylus dros ben. A siw mae'r Llŷn gyda chi adre? Yn nhw'n bihafio neu rhywbeth gwyll? Wel, maen nhw'n reit gwyll. Ond na, y siŵr y ffefryn i fi, bersonol. A beth ydyn nhw'n ti, Manon? Y Llŷn neu'r suffoc? Cwestiwn mawr fyna nawr. Dwi'n meddwl bod y Lluns efo fi, jyst yn mamau da, mamau da, ac dwi'n meddwl maen nhw efo lot o steil, Anwen, wrth edrych lawr y cylch nawr, ni yn osbarth yr Defaid sydd wedi bod yn magu ŵyn. Odyn, neis gweld bod tipyn yma chwarae teg a neis gweld bod rhai bridwyr newydd yma hefyd am y tro cynta. Mae'r beirniad wedi gofyn iddyn nhw gael i gollwng allan yn rhydd nawr, wedi cael well golwg arnyn nhw. Odyn, neis gweld clas da yma. A'r beirniad, bydd e ddim yn hir yn mynd trwy nhw chwaith Alun Bennett. Mae fe'n gwybod yn gwmws beth sydd angen mewn Llŷn dda. Odi Alan yn feirniad neilltuol a wedi bod yn cadw Defaid Llŷn ers blynyddoedd mawr bellach. Rydiwr da, bydd e'n edrych am dafod sy'n dal sylw, dafod y ffram da, a gyda rhywydde'r bryd i gyd wrth gwrs. Alun Bennett o Plas Ucha Powys, a nhw hefyd yn enwog am fagu Texels. Ond maen nhw'n berchen ar record y bryd yn dyn nhw fel y pris, ond ar y cyd gyda chi, gweud mwy am hwnna? Yn anffodus iawn yn 2012, yn anffodus o'n i ddim yna, gan fod Manon newydd gael ei geni, ond lan yn Carlisle, daethon ni ddod i ben a gael y record wrth y cyd wrth gwrs gyda'r Bennett. Amser maith yn ôl erbyn hyn. Faint oedran ti'n nawr, Manon? 14. Mae amser yn mynd yn gloi. Fi wedi gweud i ni na i byth ddim mynd i sêl eto. Yn dyfaru hyd heddi bod fi heb roi'r plant yn y car a just mynd. A ti wedi gwneud tipyn o hynny yn ystod y fywyd, y gweithio'n galed yn ogystal â magu'r plant? Wel, mae yna nifer o bobl yma sydd yn chwarae teg wrth bod nhw'n arddangos a gwaith gytre wrth gwrs. Mae rhaid i rywun ofalu am y ffermydd adre. Mae yna dipyn o waith gyda pawb yn paratoi ar y Sioe yma, chwarae teg. A drychwch, mae yna dorf wedi dod ynghyd i wylio'r gystadleuaeth a mae'n ddyrnod twym ofnadwy i ddangos anifeiliaid yn dweud, ond maen nhw'n lwcus iawn, mae'r ffaniau i gyd yn y siedau, unwaith maen nhw'n ôl yn y sied, maen nhw'n hapus braf. Buon ni am wac gynner o'n y sieds i gyd a chwarae teg. Oedd e'n hwylus iawn mewn na, mae'r fans yn fynd fel ti'n deud, a mae'r digon o ar, a mae'n iachus iawn i'r stoc, sy'n bwysig yn dweud. Mae yna hen hanes i'r bryd yma, maen nhw'n dweud, cyn y rhyfel byd cyntaf, nhw oedd y 5 bryd mwyaf poblogaidd. A fel mae'r pethau wedi newid, y trends wedi newid, yn dweud? Odi, mae lot o fridiau yn mynd a dod wrth gwrs ac yn ffasiynol, ond mae mor braf gweld mae'r bryd yma. Mae'n ddafad wyt ti eto yn gallu croesi gyda sawl bryd. A mae'n fam mor dda wneith i fyw lawr glad lan ar y mynydd, heb gymaint o ddwysfwyd a llawer o fridiau eraill. Felly, o ran mam, a'r gallu fagu 2 o'n yn hwylus, geid i ddim gwell. Wel, ar y nodyn yn Anwen, fyddewn ni ar dosbarth yma i ben ac fe. Dawn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr ddafad 2 flwydd neu hun yn hwyrach na. Megan a Anwen, dwi'n credu fod na gynlyniad yn y pen draw fyna. Oes, wyn bron allu mynd â hi. O Bwlleli? Ie. A Manon, pwy sy'n wedyn? I fab ie, Adam? I fab yng Nghyfraith? Ie. Wyth fi gael hwnna'n iawn? Ti'n cytuno gyda'r 2 gyntaf yna? Ynddo, i fod yn dig, mae gen nhw lot o steil ac digon o hyd. Edrych yn dda. Wel, maen nhw o'r un stabal Anwen. Odyn, a chwarae teg, mae teulu sy'n gefnogol iawn o bob sioe chwarae teg. Neis, maen nhw'n gael tipyn o lwyddiant mae heddi hyd yn hyn. Da iawn Bronallt. Ie, gle, a maen nhw wedi bod yn driw i'r bryd ers blynyddoedd. Odyn, Ac yn drydydd wedyn.
Wells o Aberteifi sydd yn drydydd, a Fawns o Twfton yn Sir Benfro yn bedwerydd. Trwetha weles i teulu'r Wells, oedd e mas yn Balmoral yn beirniadu. Odi, chwarae teg. Bydde fe'n feirniad wych, maen nhw'n cadw stoc arbennig o dda, chwarae teg. A dyna ni de. Canlyniad dosbarth y llun 2 flwydd neu hun. Y wobr gyntaf a'r ail yn mynd i Bwllheli.